Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomu beğenip abone olursanız daha fazla video gelmesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir önceki videomda da 12 volt 5 amperlik güç kaynağı tamiri yapmıştık. O güç kaynağını tamir ederken elimde kondansatör olmadığı için bu ikinci arızalı güç kaynağındaki kondansatörü sökmüştüm. Şimdi bunun yerine yeni aldığım kondansatörü takacağım. 1000 mikrofarad 25 volt. Bunu taktıktan sonra arızamızı tespit etmeye tekrar başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şu çizgili gördüğünüz yer eksi, boş olan yerlerde artıdır. Buna dikkat edersek daha sağlam bir şekilde tamir etmiş olacağız. Evet, kondansatörlerimizi yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güç kaynağımıza voltaj verip bir görelim. Tabii ki de bunu seri bağlı lambayla vereceğim ki eğer kısa devre ise cihazımız yanıp veya patlamasın. Girişleri de kontrol edelim. Evet. Şu fazımız. Şu nötr. Şu da toprak. Arkadaşlar, seri şekilde lambamızı bağladıktan sonra elektriğimizi verebiliriz. Kısa devre olmasın diye şu alttaki kabloları temizliyorum. Evet. Bakalım kısa devre var mı? Evet, lambamız yanmadığına göre herhangi bir kısa devre yok. Zaten güç kaynağımız da çalışmış gözüküyor. Bir çıkışını ölçelim. Evet. 12 voltu gösteriyor. Güç kaynağımız çalışıyor gözüküyor. Lehimlerini tazeleme yapacağım. Soğuk lehim olabilir. Bu tür arızalarda soğuk lehimle karşılaşabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, ön lehimlemeyi soğuk lehim temizlemeyi yaptıktan sonra kartın altını temizliyoruz alkolle. Ben şu an kolonya kullandım ama tekrar kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an ledi yandı. Gördüğünüz gibi led yandı. Güç kaynağımız çalışıyor. Şimdi voltajını kontrol edelim. ...12 volt. Veriyor. Şimdi güç kaynağımızı bir yüke bağlamamız gerekiyor. Güç kaynağı testimizi tamamlamamız için. O yüzden buna bir led bağlayacağım. Bakalım yük üzerinde de voltajı sabit verebiliyor mu? Evet, tekrar çalıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çalıştırdı. Tekrar voltajımızı ölçelim. Evet, yükte de çalıştığını görüyoruz. Şimdi güç kaynağımızı toplayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güç kaynağımızı çalıştırdık. Şimdi normal kablomuza bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi güç kaynağımız normal şekilde çalışmaktadır. Evet arkadaşlar, ikinci kez 12 volt 5 amper güç kaynağını tamir ettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da üye olup beğenirseniz, destek olursanız teşekkür ediyorum.